Conax soda makinesini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda soda ve aromalı gazlı içeceklerinizi kendi evinizde nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Soda makinenizi düz bir zemine koyun. Soda makinenizin arka kapağını açarak paket içeriğinde bulunan alüminyum silindiri saatin ters yönünde çevirerek yuvasına yerleştirin. Sağlam bir şekilde yerine oturmuş olduğundan emin olduktan sonra artık soda yapmaya hazırsınız. Paket içeriğinde bulunan pet şişenin su seviyesi çizgisine kadar içme suyu doldurun. En iyi sonuçları elde etmek için soğuk su kullanmalısınız. Pet şişenin içerisine aroma seviyesine kadar konsantre şurup ilave edin. Kapağını kapatarak pet şişeyi hafifçe sallayın. Pet şişeyi makinenin ön yüzünde bulunan yuvaya yerleştirin. Gaz düğmesine kısa aralıklarla gazlandırma sesi yükselene kadar 3 defa basın. Yüksek desibelli 3 gazlandırma işlemi normal sertlikte soda elde etmeniz için yeterlidir. İlave gazlandırma işlemleri sodanın daha sert bir içime sahip olmasını sağlar. Şişeyi yerinden çıkarın ve fazla gazın tahliyesi için kapağı kaldırın. Gazı daha hızlı tahliye etmek için ikinci düğmeyi kullanabilirsiniz. Conax Elite Plus ile sade sodanızın tadını çıkarabilir ya da 8 farklı aromamızı kullanarak farklı gazlı içecekler elde edebilirsiniz. Conax Soda. Kendi içeceğinizi kendiniz yapın.